Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mwambo wokumbukira Mbusa John Chilembwe, omwe ndithu ngati dziko pa 15 Januwale paliponse chaka china chilichonse, Amalawi motsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera amafika kumalo ano kudzakumbukira mbusa yemwe anamenyera nkhondo ufulu wa dziko lino. Dzina langa Blessings Chereuka, tiye tikhale limodzi. Padakali pano a President akhale akufika nthawi ina iliyonse kuti mwambo umenewo uyambe. Tikakamba za nyengo lero kuno ku Chiradzulu, nyengo iliko bwino, kwafunda, zomwe zapangitsa kuti dzuwa likuwomba koma osakhala mochita kuvuta kwenikweni. Anthu akhala momasuka bwinobwino, chilichonse chili mchimake, ndipo mwambowu ukuoneka kuti ukhala mwambo wapamwamba. Tsiku la lero ndi tsiku lopambana kwambiri mu mbiri ya dziko lino, makamaka tikaunikira za ufulu wa dziko lino mzaka za ma 1915, 1914. Nthawi imeneyoyo kuli ndithu Mbusa John Chilembwe yemwe anali ndi gulu lomwe amafuna ndithu kuti Amalawi, nthawi imeneyo dziko lino likutchedwa Nyasalande, amafuna ndithu kuti anthu akhale pa ufulu odzilamulira okha, anthu asamagwiritsidwe ntchito thangata, komanso anthu mwaufulu ndithu. Nde ngakhale nkhondo imeneyi mwina sinakwanitse kukwaniritsa zokhumba za Mbusa John Chilembwe nthawi imeneyo, komano kunayambitsa khumbo mkati mwa anthu kuti yeah, ndizotheka kuti ngati Amalawi kumadzilamulira tokha. Nde tikhale tikucheza ndi akuluakulu osiyanasiyana omwe akhale akutambasula zambiri za tsiku la lero. Ndakulandirani mayi, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, kaya inu? Ndikumbutseni dzina lija. Ine dzina langa ndine Dr Elizabeth Gomani Chindevu, kumene ndili mmodzi mwa alembi ku Unduna wa Maboma Ang'ono, Umodzi ndi Chitukuko ndi Chikhalidwe, koma kwenikweni ineyo ndili kumbali ya umodzi ndi chikhalidwe. Umodzi ndi chikhalidwe. Tikayang'ana nsanamira imeneyo ya umodzi ndi chikhalidwe, mukuona kuti mwambo wa lero lokumbukira Mbusa John Chilembwe ndi ofunika bwanji ku dziko la Malawi? Mwambo umenewu ndi ofunikira kwambiri ku dziko la Malawi chifukwa chili ngati chiyambi cha kupeza ufulu wodzilamulira tokha. Monga mukukumbukira bwino lomwe, mbuyo mu dziko la Malawi inali pa ulamuliro wa atsamunda, ndipo John Chilembwe ndi mmodzi wa Amalawi amene anali woyambirira kulimbana ndi atsamunda kuti Amalawi tipeze ufulu ndi kudzilamulira tokha. Nde poyang'ana mbali imeneyi ya mgwirizano ngati dziko, mwina munayika mfundo zanji poonetsetsa kuti anthu azipembedzo zosiyanasiyana, anthu azikhulupiriro zosiyanasiyana, angakhalenso anthu azipani zosiyanasiyana abwere momasuka kumwambo oterewo? Ngati boma molumikizana ndi ampingo wa PIM, tinayitana onse Amalawi onse, aliyense, posatengera kuti kandi wachipani chanji, kandi wachipembedzo chanji, kapena ndi wa mtundu wanji, chikhalidwe chotani, aliyense Mmalawi ndi woyitanidwa, chifukwa ufulu umene tikunena apawu ndi ufulu wa Mmalawi aliyense posatengera chipani, chipembedzo kapena chikhalidwe, ngakhalenso kuti amachokera chigawo chanji mdziko muno. Aliyense ali womasuka, ndipo aliyense takhala tikumanena pa MBC kuti aliyense akuyitanidwa kubwera kumwambo uno, ndipo tikhulupirira kuti aliyense amene ali ndi kuthekera wafika pamalo pano kuti mwambowu tipange tonse limodzi. Mwina mungakhaleno ndi uthenga wanji? Ena sanabwere, ena kutitsatira pa wireless, ena kutitsatira pa television, mungakhale ndi uthenga wanji wa tsiku la lero lapadera pa 15 January chaka chino 2025, tsiku la Chilembwe? Lero pa 15 January, ife aku Unduna wa Maboma Ang'ono, Umodzi ndi Chikhalidwe, kuyimira boma, tikufuna timeme Mmalawi aliyense, ena amene ali pompano komanso ena amene ali ku manyumba, ena mwina akumvetsera kapena kuonera pa TV. Iyi ndi tsiku lopambana kwa ife tonse Amalawi, chifukwa ndi tsiku limene linali loyamba linakhazikitsidwa kuti Amalawi tizikumbukira kuti ufulu umene tili nawo ena anawukhetsera mwazi. Ndipo pa chifukwa cha ichichi tikuyenera kuti tonse tigwirizane kumanga mfundo imodzi kuti titukule dziko lathu la Malawi mwamtendere, mwa umodzi. Zikomo. Ndathokoza kwambiri. Amenewo ndithu ndi mmodzi wa akuluakulu kuchokera ku nduna wa maboma ang'ono. Iwo watsindika kwambiri kuti amayang'ana kwambiri za umodzi ndi chikhalidwe. Nde mukukamba kwawo atsindika kufunika kwa mgwirizano, kunena kuti mwambo umenewuwo sikuti ndi wachipani kapena mtundu wina uliwonse wa anthu. Aa, umenewuwo ndi mwambo wa dziko la Malawi. Anena kuti ndi tsiku lofunika kwambiri mbiri ya dziko lino, kuti ufulu omwe tikusangalala nawo ngati dziko, ufulu omwe tikusangalala nawo ngati Malawi, pali ena ake ndithu anakhetsa mwazi kuti tsiku la leroli tikhale ndi mtendere umenewo. Panopa ndili ndi nduna ya maboma ang'ono, olemekezeka Henry Chimwendo Banda. Ndakulandirani. Richard Chimwendo Banda, mwachula Dzina la chimwene anga. Henry, zikomo kwambiri. Tathokoza. Tsiku lino ndilofunika bwanji? Reverend John Chilembwe mu mbiri ya dziko lino sadzafufutika. Ndi munthu amene anaonetsa kuti uzikhala m'Malawi ukonda dziko lako, uzikhala m'Malawi amene utakhala tolo wachita bwino, uzikumbukira anthu ena. Anali ophunzira, anakwerako ndege kupita ku America, koma anakasiya zonse zija kuti adzakhale omenyera ufulu Amalawi anzake. Zizitiphunzitsa ngati Amalawi kuti pali zina zimene zingathe kutipweteka, kuti wawa, koma ngati wanthu tidzika dziko lathu patsogolo. Ndeni munthu mmodzi amene ali symbol kapena chionetsero cha munthu wodzipereka, wokonda dziko lake. Chifukwa chake a President Achakwera ulendo uno mwina ndi wa namba 7 or 8 ali kutsutsa boma amabwera, ali president amabwera. Amalemekeza chimene chocho kuti sizingatheke Chilembwe Day ino usapita, chifukwa amamuzindikira Chilembweyo ngati ofunikira kwambiri. Ndaonako china cha chilendo kwambiri ulendo uno, sindinaone makaka azipani. Timatero kunena kuti pazikhala nthawi inake kuti Amalawi kungokhala pamodzi, wasamakumbutsana iwe ndiwe wakuti, iwe wakuti, iwe ndiwe Mchewa, ndiwe Mtumbuka, iwe ndi wa UTM, wa MCP, wa DPP. Tizikhala ngati Amalawi nthawi zina. Fa Chilembweyo kumene amamenyera ufuluwo kunalibe MCP, kunalibe DPP, kunalibe UTM, analibenso chipani, anangokhala mbusa. Nde izikhalapo nthawi yonena kuti tidziyewala zoti ndife ndani kumbali ya zimene timakonda, koma kuti ndife Amalawi, kuti tipite mchitsogolo. Ndathokoza. Zikomo kwambiri. Zikuoneka kuti a President akhale akufika pompano pompano. Amenewo ndithu ndi nduna ya maboma ang'ono, Richard Chimwendo Banda, omwe ndithu amayankhulapo pa kufunika kwa tsiku limene lilo. Akambapo chinthu chofunika kwambiri chomwe anena kuti zikuoneka kuti kwa nthawi yoyamba taona kuti palibe makaka azipani. Patakali pano President akubwera ndithu, galimoto zomwe zanyamula President zikufika. Akafika pakhale mwambo oyala nkhata ngati ntchito imodzi yolemekeza ndithu mbusa John Chilembwe, yemwe anagwira ntchito yotamandika kumenyera ufulu koyambirira zaka zochuluka kalekale, 1915 kalekale, pomwe ndithu anatsogolera gulu lolimbana ndi azungu. Poyankhulapo Achimwendo Banda anatsindika kunena kuti President wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, amalemekeza kwambiri mbusa John Chilembwe, ndi chifukwa chake amakhala kubwera kuno chaka ndi chaka kudzatsogolera mwambo ngati umenewo. Amabwera adakali ku opposition, ali leader of opposition, amabwera ali president. Choncho walimbikitsa Malawi onse kuti ayi, tsiku ngati limeneli tiyeni tizigwirana manja limodzi, osaonetsa kuti ayi, ine ndi wachipanichi, ine ndi wa mtundu, ine ndimakhulupirira izi, mwina muchipembedzo kaya pandale, koma kuti ngati Amalawi tiyeni tizigwira kugwirana manja, kuyenda ndithu ngati ana kamodzi, kukumbukira tsiku limene lilo la John Chilembwe. Ndiye pang'ono ndi pang'ono magalimoto akubwera ndithu omwe wa dziko lino ndi akuluakulu ena. Pali anthu osiyanasiyana, ndaonapo mafumu ochokera kuno komanso angakhale mafumu amadera ena osiyanasiyana. Ndaonapo atsogoleri a mipingo, atsogoleri a zipani, onse ali kuno, nduna za boma, aphungu akunyumba ya malamulo, madera ozungulira Chiradzulu, angakhalenso Mulanje, Phalombe, onse abwera kuno ndithu kudzaonerera mwambo umenewuwo. Posachedwapa ntchito ikhala yoyamba kuyala nkhata ikhala ikuchitika, ndipo kenako kudzakhala mwambo wa mapemphero. Akangofika President pamakhala ndithu fanfare, limene limakhala lipenga la ulemu losonyeza kuti President wa dziko, mtsogoleri wa dziko wafika pamalo. Zikatero Kuzakhala ndithu nyimbo ya mtundu wathu kutsekulira zonse, kenako kuzakhale pemphero lotsegulira mwambo. Zikatha zimene pasiyanasiyana omwe ali pa mndandanda oti ayale nkhata pa chikumbutso chomwe chinamangidwa chokumbukira Mbusa John Chilembwe. Ndi malo omwe alinso mu mbiri ya dziko lino chifukwa kuli mwala wodziwika bwino kwambiri omwe amawutchula kuti Sanjika Rock. Anthu amabwera kuchokera m'mayiko osiyanasiyana kudzaona. Limenelo ndithu ndi lipenga la ulemu kusonyeza kuti President wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, wafika pamalo ano. Akupereka chanza kwa akuluakulu a mpingo umenewu. Anthu ndithu mbali inayo akuyang'ana mwachidwi, kuonerera kuti lero kukhala mwambo waukulu umenewu, mwambo wapamwamba. Nyimbo ya mtundu wathu kusonyeza kuti mwambo tsopano wayambapo. Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, let me now call upon Bishop Stanzio Schilo and Sheikh Swalehe Chilundu to open our commemoration with Bishop Skilo and Sheikh Chilundu. Tiyeni titseke maso kuti tipemphere. Mu dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Mulungu wamphamvu zonse, ndinu wodabwisa, ndinu wokhulupirika. Tili kuno ku boma la Chiradzulu pamwambo umene umachitika pa chaka china chilichonse, pamene Mbusa John Chilembwe, amene anamenyera ufulu dziko lino la Malawi. Mulungu wamphamvu zonse, tisanayambe china chilichonse, tikupemphani inu Mulungu kuti mutisogolere, mukhale pakati pathu. Ndikupemphera mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti kuti mwambo uno umachitika pa chaka china chilichonse, so chaka chino, Ambuye, wachitikanso pa date ya lero. Tikupemphera mu dzina la Yesu, mutu wa chaka chino, "Bwerani kwa ine kuti mupumulitsidwe", uthenga umene ukuchokera pa Mateyu chapter cha 11 verse yake ya 28. Tikuthokozani Mulungu wamphamvu zonse, tikuyamikani. Ndikaona Mulungu, pamwambo uno pali mulendo wolemekezeka, tate wa dziko lino la Malawi, purezidenti wa dziko lino la Malawi. Mulungu, tikupemphera ali pakati pathupa kusogolera mwambo uno, Ambuye, pa chipilala ichi pozala nkhata. Ndikupemphera kudzoza kwa mphamvu ya Mulungu kumkhuzi Ambuye mtsogoleri wa dziko lino, alankhule ndi mphamvu yochokera kumwamba. Tikuyamikani, tikuthokozani chifukwa cha zimenezi. Sanabwere okha purezidenti waye, abwera ndi First Lady wa dziko lino la Malawi, Madam Monica Chakwera. Ndikupemphera Yehova kuti Mulungu dalisani china chilichonse chochokera pamalo ano. Pano pali anthu osiyanasiyana, pali nduna za boma, komanso Mulungu pali mafumu, magogo chalo alipo mpano, komanso pano pali ma DC, ma DC dziko lonse lino la Malawi, osayiwalaponso a DC athu a district ya Chiradzulu, Bambo Francis Matewe, amene akhala kuyenda kupanga mapologalamu pano pa Chiradzulu. Ndikupemphera chisomo cha pa inu Mulungu chikhale nafe pa tsiku la lero. Tisogolereni pa china chilichonse chochitika malo ano. Tikuyamikani, tikuthokozani chifukwa cha zimenezi, Ambuye, chifukwa tikachoka pa malo ano tipitanso kuja ku holo kumene kukakhale zolankhulalankhula. Tikupemphani Yehova Mulungu wankhondo, mu dzina la Yesu, tikangomaliza china chilichonse chitimangirire ngati Malawi. Malawi, monga mukudziwa Mbuye, ndi dziko limodzi. Tikuthokozani, tikuyamikani chifukwa cha chimenechi. Mulole kuti umodzi uzikhala pakati pathu. Mu dzina la mphamvu la Yesu tapemphera ndi kukhulupirira zimenezi, amen. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين. يا حي يا قيوم، يا رحمن يا رحيم، يا فاطر السماوات والأرض. Matamando ndi mayamiko zonse zikhale kwa inu Allahu subhanahu wa taala, Mulungu wokhala kumwamba, Mulungu mwini mtendere, ndipo mtendere weniweni umachokera kwa inu Allahu subhanahu wa taala. Ndinu wachisoni ndi chifundo chodzaza, komanso ndi inu amene munalenga dziko lakumwamba ndi dziko lino lapansi ndi chilichonse chimene chikuoneka pakati pa mayiko awiri amenewo. Allahu subhanahu wa taala, mu nthawi ino tikufuna tikupempheni kuti mutsogolere mkumano umenewu, mukhale chiwongolero cha mkumano umenewu pamene tikuyamba mwambo wathu mpaka kumalekezero. O Allah, mtendere umene tili nawo Ufulu umene tili nawo mdziko lathu lino la Malawi, dziko lokometsetsa, maufulu osiyanasiyana, kaya akalankhulidwe, kukhalirana limodzi, kaya ufulu wa chipembedzo, chifukwa cha inu Allahu subhanahu wa taala munamulola Mbusa John Chilembwe kuti amenyere ufulu umenewu ndi cholinga choti Amalawi onse kutsogolo adzakhala pa mtendere. Nthawi imene atsamunda anatipatsa nkhanza zosiyanasiyana, o Allah, tikufuna kuti bata ndi mtendere lipezeke muno m'Malawi, makamaka pa utsogoleri wathu wa State President wathu Dr Lazarus McCarthy Chakwera, kuti chilichonse chikhale mchimake, chilichonse chikhale mwaubwino ndithu. O Allah, tikukupemphani kuti m'Malawi muno mukhale chimvano, m'Malawi muno mukhale chimango, m'Malawi muno mukhale kugwirizana, musakhale kugawikana kapena kuonerana m'mitundu kapena mzigawo zimene timachokera. Tikatero ufulu wathu ukhala kuti wasokonekera, kotero kuti Mbusa John Chilembwe zimene anafuna sizingakhale zimenezo, koma anafuna Mmalawi aliyense akhale ali pa mtendere, ali pa ufulu. Pomaliza penipeni, ndimafuna ndipemphe kuti Amalawi tonse tiyeni tikhale Amalawi abata, timpemphe Chauta wathu wakumwamba nthawi zonse. Iye ndi Chauta wamtendere, iyeyo ndi Chauta wabwino, andi chimene amafuna pa ife tikhalenso anthu amtendere, tikhalenso anthu abata. Ife ngati Amalawi timadaliratu ulimi. Choncho Allahu subhanahu wa taala, tikukupemphani kuti mutipatse mvula yabwino, tikukupemphani kuti mutipatse mvula ya madalitso, chifukwa zikatero tidzakhala ndi chakudya chochuluka, mavuto ena adzakhala kuti akuchepa. Nasalu llaha subhanahu wa taala biasmaika lhusna wa sifatika lulya. Tikukupemphani Allahu subhanahu wa taala zonsezi kudzera m'mayina anu amene ali abwino komanso mbiri zanu zimene zili zapamwamba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma amin. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Right Honorable Catherine Gotani Hara, Speaker of the Malawi National Assembly. Your Lordship, Rizine Robert Mzikamanda, SC, Chief Justice of the Republic of Malawi. Honorable Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture. All the Cabinet and Deputy Ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present. Reverend Wilson Mitambo, President of the Providence Industrial Mission, the officiating clergy, and all the religious leaders here present. General Dr. Paul Valentino Phiri, Commander, Malawi Defense Force, Ms. Mrs. Merlyne Yolamu, Inspector General of the Malawi Police Service, and all the service chiefs here present. Honorable Joseph Mwanamvekha, MP, representing the leader of opposition in Parliament, all the political leaders here present, Your Excellency Dr. Nancy Saungweme, Ambassador of the Republic of Malawi, to the Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi and Dean of the Diplomatic Corps. Your Excellencies, heads of mission and international organizations here present, Your Majesties Inkosi Yamakosi M'mbelwa 5, Inkosi Yamakosi Gomani 5, Paramount Chief Lundu, Paramount Chief Kawinga, Paramount Chief Chigulamaembe, Paramount Chief Kaduya. All the representatives of the Chilembwe Maleke Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.